Joto no lamchak sao, Rajhani Khupor channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Council of Tripurasa ni Hokhu Toisa Dumasora wo tini yo thung panda ong nai, boro jati juda juda phainai taoh sari nching yo khe ye panda khusa ni ong ye tong ou. Taoh wo narwai la saomo ong ye tong ha, daintham nching yo dainbroima jora wo khe bono khusa nai, ha bagra Pradyot Bikram Kishore Manikya bung boro wo homchang phnang ye bo panda no khusa ye ri nai. Tini nching yo khnaih krung ye bo panda khe tong nai. Joto taoh sari nching no bo raisanai hing ye nrao no ma siri phi mi sei. Je phai ye tongnai rao le taoh pho no phai ye tongmai ou, bari khe mchang naithao khe ye tong ya tongthao thao khe no snam phi ye tuisa ye tong ha. Annual conference waithamma bo khe borsi brom boi yo khemo bai khe taoh bai khe bo, borsi thamma thumlaimo panda ktor sei. Aro bo ye, joto no ma siri phi ou bo bai khe ye. Rajhani Khupor channel bai khe tong di, tre buskang wo video kta mai sonai ba panda wo.